пассажиры. Троллейбус отправляется в рейс за маршрутом. Номер 3. Цилиндрические мосты. За тем же полосы. Оборотные зачиняются. Уважаемого вам приемные поездки. Dear passengers, this trolleybus is coming from the Zeliznichny Halkin Estate to Malatskorbo Metro Station. Please stand clear of the door. Your next stop is Volgogradska Street. Have a nice trip. Только важные вы. Оплата просит подъезды и замерзающие въезды. Бесплата за проезд, въезд и страшные правопорушения. Штраф 160 гривен.
Пассажирский международный аэропорт Борисбиль.
Толстого. Please stand clear of the door. Your next stop is Lava Толстого Street. Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за трупом. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку. За цією допомогою виберіть, за яку кількість слів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїзду. Сейчас исполняется, как на полиции, там, в лучших громадских местах. Перемещаемся транспортом без порядка.
Шановні пасажири,
the valley tree. Final stop, Palat Sport Metro Station.